dan basuh ali adia basan yang jorang. Babila rasanya pasandian urang dan cinta di pinang kurang. Apa kadayo diri denai ko lah talanjur kini kabaju. Denai ko di tangan urang. Padi tak mungkin den tarimo pamenan hati kini urang nan punyo. Babila hari kini tahun lah berganti lah lari denai mananti janjinan baraso tak pasti. Rata rasanya pasandian urang dan cinta di pinang kurang. Apa kadayo diri denai ko lah talanjur kini kabaju. Denai ko di